Hră tal sa Pôl čih mơĭt kơ phung Têsalônik. Kdrêč 1, êlan 1. Y-Pôl, Silas, leh anăn Timôthê, čih mơĭt kơ phung sang Aê Diê ti ƀuôn Têsalônik, dôk hlăm Aê Diê Ama leh anăn hlăm Yêsu Krist Khua Yang drei. Brei klei pap leh anăn klei êđăp ênang dôk mbĭt hŏng diih. Klei phung Têsalônik đăo leh anăn dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă. Êlan 2. Hmei bi mni kơ Aê Diê nanao kyua jih jang diih êjai hmei wah lač kơ diih. 3. Hmei hdơr ti anăp Aê Diê Ama drei kơ bruă diih ngă hŏng klei đăo, kơ bruă suăi diih ngă hŏng klei khăp, leh anăn klei diih dôk kjăp hlăm klei čang hmăng hlăm Khua Yang drei Yêsu Krist. 4. Ơ phung ayŏng adei Aê Diê khăp, hmei thâo Aê Diê ruah leh diih. 5. Kyuadah klei mrâo mrang jăk hmei mtô truh leh kơ diih, amâo djŏ knŏng hlăm klei blŭ ôh, ƀiădah wăt hŏng klei myang, hŏng klei Yang Mngăt Jăk, leh anăn hŏng jih klei thâo sĭt. Diih thâo leh si klei hmei dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă ti krah diih kyua diih. 6. Leh anăn diih jing leh phung tui hmei leh anăn Khua Yang, kyuadah diih mă tŭ klei blŭ hŏng lu klei knap mñai, hŏng klei hơ̆k mơak kbiă hriê mơ̆ng Yang Mngăt Jăk. 7. Snăn diih jing leh klei bi hmô kơ jih jang phung đăo hlăm čar Masêdôn leh anăn čar Akai. 8. Kyuadah arăng hmư̆ hing leh klei Khua Yang blŭ mơ̆ng diih, amâo djŏ knŏng hlăm čar Masêdôn leh anăn čar Akai ôh, ƀiădah klei diih đăo kơ Aê Diê arăng hmư̆ hing tar ƀar, tơl amâo yuôm ôh hmei yăl dliê klei diih đăo. 9. Kyuadah diñu yăl dliê klei diih jum hmei, leh anăn klei diih lui rup yang, wĭt kơ Aê Diê, čiăng mă bruă kơ Aê Diê hdĭp leh anăn sĭt. 10. Leh anăn dôk guôn Anak ñu srăng lŏ hriê mơ̆ng adiê, Pô ñu bi kbiă lŏ hdĭp leh mơ̆ng phung djiê, Yêsu, Pô bi mtlaih drei kơ klei ngêñ srăng truh. Kdrêč 2. Bruă Y-Pôl ngă ti ƀuôn Têsalônik. Êlan 1. Ơ phung ayŏng adei, diih pô thâo leh klei hmei truh kơ diih amâo jing hơăi mang ôh. 2. Ƀiădah wăt tơdah hmei tŭ leh klei knap leh anăn klei arăng ngă jhat ti ƀuôn Philip, msĕ si diih thâo leh, hmei mâo klei jhŏng hlăm Aê Diê hmei čiăng hưn kơ diih klei mrâo mrang jăk Aê Diê ti krah lu klei bi kdơ̆ng. 3. Kyuadah klei hmei mtô mtrŭt amâo kbiă hriê mơ̆ng klei čhuai amâodah klei čhŏ mrŏ ôh, kăn mơ̆ng klei mplư rei. 4. Ƀiădah tui si Aê Diê yap leh hmei năng jao kơ hmei klei mrâo mrang jăk, snăn hmei blŭ, amâo djŏ čiăng bi mơak kơ mnuih ôh, ƀiădah čiăng bi mơak kơ Aê Diê, Pô ksiêm ai tiê hmei. 5. Kyuadah diih thâo leh, hmei amâo tuôm yua ôh klei blŭ myâo mă amâodah mplư čiăng mâo dŏ dô diih. Aê Diê jing Pô hưn bi sĭt. 6. Kăn hmei tuôm duah rei klei mnuih bi mni, thâodah mơ̆ng diih amâodah mơ̆ng phung mkăn, wăt tơdah hmei dưi mtă kơ diih mpŭ kơ hmei, kyua hmei jing phung khua ƀĭng kna Krist. 7. Ƀiădah hmei ngă êdu êun ti krah diih, msĕ si sa čô mniê rông anak kiă kriê phung anak ñu pô. 8. Snăn hŏng klei hmei khăp snăk kơ diih, hmei čiăng bi mbha kơ diih amâo djŏ knŏng klei mrâo mrang jăk Aê Diê ôh, ƀiădah wăt klei hdĭp hmei pô mơh, kyuadah diih jing leh yuôm snăk kơ hmei. 9. Ơ phung ayŏng adei, diih hdơr leh kơ bruă leh anăn klei suăi hmei. Hmei mă bruă hruê mlam kyua hmei amâo čiăng bi ktrŏ sa čô hlăm phung diih ôh, êjai hmei mtô kơ diih klei mrâo mrang jăk Aê Diê. 10. Diih jing phung hưn bi sĭt leh anăn Aê Diê msĕ mơh, klei hmei dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă leh ti anăp diih phung đăo hŏng klei doh jăk, hŏng klei kpă, leh anăn hŏng klei arăng amâo dưi ƀuah ôh. 11. Kyuadah diih thâo leh, msĕ si sa čô ama hŏng phung anak ñu, hmei mtô mtrŭt leh anăn mtă kơ grăp čô diih. 12. Brei dôk hdĭp năng kơ Aê Diê, Pô iêu diih kơ ƀuôn ala mtao leh anăn klei guh kơang ñu pô. 13. Msĕ mơh hmei bi mni kơ Aê Diê nanao kyua klei anei. Tơdah diih mă tŭ leh klei Aê Diê blŭ hmei mtô kơ diih, diih tŭ leh klei blŭ anăn amâo djŏ msĕ si klei mnuih blŭ ôh, ƀiădah tui si gơ̆ jing sĭt nik klei Aê Diê blŭ, dôk mă bruă hlăm ai tiê diih phung đăo leh. 14. Ơ phung ayŏng adei, diih jing leh phung tui Phung Sang Aê Diê hlăm Yêsu Krist hlăm čar Yuđa, kyuadah diih tŭ leh klei msĕ mơ̆ng phung ƀuôn sang diih pô, msĕ si diñu tŭ leh mơ̆ng phung Yuđa. 15. Phung anăn bi mdjiê leh Khua Yang Yêsu leh anăn phung khua pô hưn êlâo, leh anăn suôt leh hmei. Diñu amâo bi mơak kơ Aê Diê ôh, leh anăn bi kdơ̆ng hŏng jih jang mnuih. 16. Hŏng klei diñu ghă hmei mtô kơ phung tue, čiăng kơ digơ̆ dưi tlaih, msĕ si diñu čiăng bi bŏ hnơ̆ng klei soh diñu nanao. Ƀiădah klei Aê Diê ngêñ knhal tuč truh leh kơ diñu. Klei Pôl čiăng lŏ ƀuh phung Têsalônik. Êlan 17. Ơ phung ayŏng adei, kyuadah arăng brei hmei êkŭt bhiâo mơ̆ng diih hlăm asei mlei, amâo djŏ hlăm ai tiê ôh. Hmei hur har hĭn duah êlan čiăng lŏ ƀuh ƀô̆ mta diih. 18. Kyuadah hmei čiăng nao kơ diih, kâo gơ̆ Y-Pôl sa dua bliư̆ leh čiăng nao kơ diih, ƀiădah Satan bi gun êlan hmei. 19. Kyuadah hlei jing klei hmei čang hmăng, klei hmei hơ̆k mơak, amâodah đuôn mtao klei guh kơang hmei ti anăp Khua Yang drei Yêsu ti hruê ñu lŏ hriê? Amâo djŏ hĕ jing diih yơh? 20. Kyuadah diih jing klei guh kơang leh anăn klei hơ̆k mơak hmei. Kdrêč 3. Êlan 1. Kyuanăn tơdah hmei amâo lŏ dưi gĭr ôh, hmei tŭ dôk hjăn ti ƀuôn Athen. 2. Leh anăn hmei tiŏ nao Y-Timôthê, adei hmei leh anăn dĭng buăl Aê Diê hlăm klei mrâo mrang jăk Krist, čiăng bi kjăp diih hlăm klei diih đăo leh anăn mtrŭt diih. 3. Đăm mâo mnuih mgei ôh kyua klei knap mñai anei. Diih pô thâo leh klei knap mñai čuăn leh kơ drei. 4. Kyuadah êjai hmei dôk mbĭt hŏng diih, hmei hưn mơ̆ng êlâo kơ drei srăng tŭ klei knap mñai, msĕ si klei anăn truh leh, leh anăn msĕ si diih thâo leh. 5. Kyuanăn tơdah kâo amâo dưi lŏ gĭr ôh, kâo tiŏ nao arăng čiăng bi thâo kơ klei diih đăo, huĭdah pô mplư mplư diih leh, leh anăn bruă hmei ngă leh srăng jing hơăi mang. 6. Ƀiădah ară anei Y-Timôthê mrâo wĭt mơ̆ng diih, ba leh kơ hmei klei hưn jăk kơ klei diih đăo leh anăn khăp, leh anăn hưn kơ klei diih hdơr jăk kơ hmei nanao, leh anăn čiăng snăk ƀuh hmei, msĕ si hmei čiăng lŏ ƀuh diih mơh. 7. Kyuanăn, Ơ phung ayŏng adei, hlăm jih klei rŭng răng leh anăn klei knap mñai hmei, hmei mâo klei bi juh kyua klei diih đăo. 8. Kyuadah ară anei hmei dôk hdĭp kyua klei diih dôk kjăp hlăm Khua Yang. 9. Hmei bŏ hŏng klei bi mni kơ Aê Diê kyua diih, kyua jih jang klei hơ̆k mơak hmei mâo kyua diih ti anăp Aê Diê drei. 10. Hruê leh anăn mlam hmei wah lač hŏng klei hur har čiăng kơ hmei dưi ƀuh ƀô̆ mta diih, leh anăn čiăng bi ênŭm ya klei kƀah hlăm klei diih đăo. 11. Ară anei akâo kơ Aê Diê pô Ama drei leh anăn Khua Yang drei Yêsu atăt êlan hmei dưi nao kơ diih. 12. Leh anăn akâo kơ Khua Yang bi mđĭ êbeh dlai klei diih bi khăp hdơ̆ng diih leh anăn kơ jih jang mnuih msĕ si hmei khăp kơ diih. 13. Čiăng kơ ñu dưi bi kjăp ai tiê diih amâo mâo klei ƀuah ôh hlăm klei doh jăk ti anăp Aê Diê Ama drei, ti hruê Khua Yang drei Yêsu srăng hriê mbĭt hŏng jih jang phung doh jăk ñu. Kdrêč 4. Klei dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă bi mơak kơ Aê Diê. Êlan 1. Ơ phung ayŏng adei, ti knhal tuč hră anei, hmei kwưh leh anăn mtrŭt diih hlăm Khua Yang Yêsu, msĕ si diih hriăm leh mơ̆ng hmei si klei djŏ diih dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă leh anăn bi mơak kơ Aê Diê. Msĕ si diih dôk ngă, brei diih ngă snăn kdlưn hĭn. 2. Kyuadah diih thâo leh ya klei mtă hmei brei leh kơ diih hlăm Khua Yang Yêsu. 3. Kyuadah snei klei Aê Diê čiăng, klei diih jing doh jăk, đăm brei diih ngă klei knhông ôh. 4. Čiăng kơ grăp čô diih thâo kiă kriê asei mlei ñu pô hlăm klei doh jăk leh anăn hlăm klei mpŭ. 5. Amâo djŏ ôh hŏng klei tluh msĕ si phung tue amâo thâo kral Aê Diê. 6. Đăm brei mâo ôh mnuih gao klei bhiăn leh anăn bi msoh kơ ayŏng adei ñu hlăm klei anăn. Kyuadah Khua Yang jing pô rŭ ênua kơ jih klei anăn, msĕ si hmei hưn leh brei diih răng. 7. Kyuadah Aê Diê amâo iêu ôh drei kơ klei čhŏ mrŏ, ƀiădah kơ klei doh jăk. 8. Snăn hlei pô amâo uêñ ôh kơ klei mtă anei, ñu amâo uêñ, amâo djŏ kơ mnuih ôh, ƀiădah kơ Aê Diê yơh, pô brei leh kơ diih Yang Mngăt Jăk ñu. 9. Bi kơ klei khăp kơ phung ayŏng adei, amâo yuôm ôh arăng lŏ čih kơ diih, kyuadah Aê Diê bi hriăm leh diih brei bi khăp hdơ̆ng diih. 10. Leh anăn sĭt nik diih khăp kơ jih jang phung ayŏng adei hlăm čar Masêdôn. Ƀiădah, Ơ phung ayŏng adei, hmei mtrŭt diih, brei diih bi khăp lu hĭn nanao. 11. Brei diih čiăng dôk êđăp ênang mĭn kơ bruă diih pô, leh anăn mă bruă hŏng kngan diih pô, msĕ si hmei mtă leh kơ diih. 12. Čiăng kơ phung ti tač mpŭ kơ diih, leh anăn diih amâo knang kơ sa čô mkăn ôh. Klei Khua Yang srăng lŏ hriê. Êlan 13. Ơ phung ayŏng adei, hmei čiăng kơ diih thâo săng kơ klei djŏ kơ phung pĭt leh, čiăng kơ diih đăm ênguôt ôh msĕ si phung mkăn amâo mâo klei čang hmăng. 14. Snăn kyuadah drei đăo kơ Yêsu djiê leh anăn kbiă lŏ hdĭp leh, drei đăo msĕ mơh hlăm Yêsu klei Aê Diê srăng atăt ba mbĭt hŏng ñu phung pĭt leh. 15. Kyuadah hmei hưn klei anei kơ diih tui si klei Khua Yang blŭ: Phung drei ăt dôk hdĭp tơl truh ti hruê Khua Yang lŏ hriê, amâo srăng nao êlâo ôh kơ phung pĭt leh. 16. Kyuadah Khua Yang pô srăng trŭn hriê mơ̆ng adiê hŏng klei ur mjan, hŏng asăp khua dĭng buăl jăk Aê Diê, leh anăn hŏng asăp ki Aê Diê, leh anăn phung djiê leh hlăm Krist srăng kbiă lŏ hdĭp tal êlâo hĭn. 17. Leh klei anăn, phung drei Aê Diê lui ăt dôk hdĭp, arăng srăng pŭ ba mbĭt hŏng diñu hlăm knam čiăng bi tuôm hŏng Khua Yang hlăm êwa. Snăn drei srăng dôk nanao mbĭt hŏng Khua Yang. 18. Kyuanăn brei diih bi juh hdơ̆ng diih hŏng klei blŭ anăn. Kdrêč 5. Brei dôk răng kơ klei Khua Yang lŏ hriê. Êlan 1. Ơ phung ayŏng adei, bi kơ ênuk leh anăn hruê Aê Diê bi kčah, amâo yuôm ôh arăng čih kơ diih. 2. Kyuadah diih pô thâo klă leh kơ hruê Khua Yang srăng truh, msĕ si sa čô knĕ êjai mlam. 3. Êjai phung mnuih lač, mâo leh klei êđăp ênang leh anăn klei hơĭt mđao, hlăk anăn bhiâo riâo rit klei bi rai srăng truh kơ diñu, msĕ si klei ruă kkiêng truh kơ sa čô mniê ba tian, leh anăn diñu amâo srăng dưi tlaih ôh. 4. Ƀiădah Ơ phung ayŏng adei, diih amâo dôk hlăm klei mmăt ôh, tơl hruê anăn bi kdjăt diih msĕ si sa čô knĕ. 5. Kyuadah jih jang diih jing phung anak klei mngač, leh anăn phung anak yang hruê. Drei amâo jing phung anak mlam amâodah klei mmăt ôh. 6. Snăn đăm brei drei pĭt ôh msĕ si phung mkăn, ƀiădah brei drei dôk răng leh anăn dôk êngal. 7. Kyuadah phung pĭt pĭt êjai mlam, leh anăn phung kpiê ruă, kpiê ruă êjai mlam. 8. Ƀiădah kyuadah drei jing phung anak yang hruê, brei drei dôk êngal, leh anăn hơô ao msei klei đăo, leh anăn klei khăp, leh anăn đua đuôn msei klei čang hmăng kơ klei bi mtlaih. 9. Kyuadah Aê Diê amâo čuăn drei kơ klei ngêñ ôh, ƀiădah kơ klei dưi mâo klei bi mtlaih hlăm Khua Yang drei Yêsu Krist. 10. Ñu pô djiê leh kyua drei, čiăng kơ thâodah drei dôk krŏng amâodah pĭt leh, drei dưi dôk hdĭp mbĭt hŏng ñu. 11. Snăn bi mđĭ ai leh anăn bi kjăp hdơ̆ng diih, msĕ si diih dôk ngă ară anei. Klei mtô mdê mdê leh anăn klei čhưn. Êlan 12. Ƀiădah Ơ phung ayŏng adei, hmei kwưh kơ diih, brei diih mpŭ kơ phung mă bruă suăi ti krah diih, jing phung kiă kriê diih hlăm Khua Yang leh anăn mđĭ ai diih. 13. Brei diih mâo lu klei khăp kơ diñu kyua bruă diñu mă. Brei diih dôk êđăp ênang hdơ̆ng diih. 14. Ơ phung ayŏng adei, hmei mtrŭt diih, brei diih ƀuah mkra phung bi rŭng, bi mđĭ ai phung êdu ai, đru phung awăt, leh anăn gĭr hŏng jih jang diñu. 15. Răng bĕ, đăm brei sa čô hlăm phung diih bi wĭt klei jhat kơ klei jhat arăng ngă leh, ƀiădah tui duah nanao čiăng ngă klei jăk hdơ̆ng diih leh anăn kơ jih jang mnuih. 16. Dôk hơ̆k mơak nanao bĕ. 17. Wah lač amâo mdei ôh. 18. Bi mni bĕ kơ Aê Diê hlăm jih jang klei truh, kyuadah klei anăn jing klei Aê Diê čiăng diih ngă hlăm Yêsu Krist. 19. Đăm bi ram Yang Mngăt Jăk ôh. 20. Đăm bi êmut kơ klei arăng hưn êlâo ôh. 21. Ƀiădah ksiêm bi nik jih jang klei, djă pioh ya klei jing jăk. 22. Brei diih hngah jih jang klei jhat. 23. Akâo kơ Aê Diê, Pô jing akŏ kơ klei êđăp ênang bi doh jăk diih kluôm ênŭm, leh anăn akâo kơ ñu mgang pioh mngăt, ai mĭn leh anăn asei mlei diih amâo mâo klei ƀuah ôh ti hruê Khua Yang drei Yêsu Krist srăng lŏ hriê. 24. Pô iêu diih leh jing sĭt suôr, leh anăn ñu srăng ngă klei anăn. 25. Ơ phung ayŏng adei, wah lač kơ hmei đa. 26. Bi kkuh čhưn bĕ hŏng jih jang phung ayŏng adei hŏng klei čŭm doh jăk. 27. Hŏng Khua Yang kâo mtă kơ diih, brei dlăng hră anei kơ jih jang phung ayŏng adei. 28. Brei klei pap mơ̆ng Khua Yang drei Yêsu Krist dôk mbĭt hŏng diih.